Bonjour, Gilles ici pour actualité-dvd.com et je vous parle du combo Blu-ray DVD de Endless Love ou Un amour infini en version française. Le film de Shanna Feast est distribué par Universal et met en vedette Alex Pettyfer, Gabriella Wilde et Bruce Greenwood, sorti en magasin le 27 mai 2014. Jade est une jeune étudiante qui a toujours mis de côté sa vie sociale à cause du décès de son frère. L'événement a dévasté sa riche famille, particulièrement son père, mais au cours d'un été, sa rencontre avec David, un mécanicien issu d'un milieu pauvre, va tout changer. Pour la première fois, Jade est amoureuse et l'irruption de David dans sa famille va causer bien des remous. Il y a quelque chose de vraiment hilarant dans ce remake moderne du film d'amour de Franco Zeffirelli datant de 81, un grand quiproquo qui est amplifié par cette refonte mise en scène par Shanna Feast. Le film de Zeffirelli, qui est absolument pas un nœud de pique, qu'on se le dise, est basé sur le roman de Scott Spencer. Le bouquin était une étude psychologique à la première personne assez ambiguë, qui permettait à un narrateur à peu près psychopathe de décrire son grand amour qui est évidemment coupé court lorsque l'objet de son désir se rend compte de son instabilité. Le film de 81 gommait tellement d'éléments de cet aspect qu'on s'est retrouvé finalement avec un entre-deux, une sorte d'histoire d'amour étrange entre une jeune fille innocente et un jeune garçon pas très bien dans sa tête. Ça finissait de façon douce amère, mais disons que le scénario aurait pu laisser un sacré mauvais goût en bouche si on n'avait pas pu compter sur des jeunes interprètes charismatiques, notamment une toute gamine Brooke Shields, et surtout une chanson thème de Diana Ross et Lionel Richie qui compte facilement parmi les chansons d'amour les plus sublimes de tous les temps. Vous vous rappelez peut-être cet inutile remake de Straw Dogs, le chef-d'œuvre violent, dur et controversé de Sam Peckinpah, et qui n'en avait retenu que la violence en laissant de côté l'aspect psychologiquement complexe. On se retrouve un peu avec le même principe ici, sauf que cette fois-ci, on se retrouve avec un film qui tourne les coins ronds en reprenant un film qui tournait déjà les coins ronds à la base. Résultat, une simple histoire d'amour, rien de particulier, rien de distinctif, sans saveur, sans odeur, sans même la chanson Endless Love, un comble. Le roman de Scott Spencer est loin, très loin de ce scénario. Pris comme tel, c'est pas un film d'amour particulièrement mauvais. Alex Pettyfer et Gabriella Wilde, qui est pas la sœur d'Olivia Wilde, soit dit en passant, forment un beau petit couple, et même si la chimie est parfois approximative, blâmerait surtout le rythme échevelé du scénario qui accumule les montages faciles dès qu'un développement sur le temps est demandé. La mise en scène est correcte, bien qu'on a souvent l'impression de regarder une série populaire du CW Channel davantage qu'une œuvre cinématographique. Côté trame sonore, eh bien, le mélange habituel d'électronica pop indie auquel on est habitué depuis la série Twilight. Sur tous les points, on s'entend, il n'y a rien de franchement mauvais, rien de franchement excellent non plus. Même Bruce Greenwood, qui cette fois-ci se retrouve avec le rôle le plus demandant, passe à côté de l'intensité que son personnage aurait demandé. Les cinéphiles sont heureux de retrouver le Terminator Robert Patrick dans le rôle d'un bon père compréhensif, gentil et amène. Surprenant quand on a l'habitude de le voir jouer des méchants ou des êtres moins chaleureux, disons. Mais voilà, on se retrouve avec cette éternelle question. Pourquoi on n'a pas tout simplement changé le nom des personnages et appelé ça autrement qu'Endless Love, puisque de toute façon on retient strictement rien du matériel original. C'est pas comme si le jeune public, auquel le film est très visiblement adressé, connaissait Endless Love de Zeffirelli, une bluette romantique qui avait déjà pas fait beaucoup de vagues à l'époque et qui fait certainement pas partie de ce qu'on peut considérer comme des classiques. L'idée de revenir aux sources du livre de Scott Spencer était alléchante, mais au contraire, on se rend bien compte que c'est pas là l'idée de la réalisatrice, également co-scénariste. Comme pour Total Recall avec Colin Farrell, c'est vraiment un remake du premier film et non une réadaptation du texte de base auquel on a affaire ici. Une nouvelle version plus gentille, moins exigeante et plus esthétisante. Et donc parfaitement oubliable. Le Blu-ray est présenté en 2:35 anamorphique, dans une image techniquement au point. Certaines scènes sont vraiment belles, mais j'ai remarqué un peu de fourmillement à certains moments, notamment lors de scènes à l'extérieur, où il fait un peu plus sombre et gris. La faute sans doute aux caméras et à la photographie davantage qu'une éventuelle mauvaise compression, je pense. Les pistes audio sont offertes en anglais DTS AG 5.1 ou en français et espagnol DTS 5.1. On retrouve également une piste audio descriptive en anglais 2.0. Côté bonus exclusif au Blu-ray, on trouve des scènes supprimées, étendues ou alternatives qui totalisent environ 30 minutes, ainsi qu'une scène finale étendue. Qu'on se calme, il n'y a rien ici qui change le ton du film ou qui le rapproche d'une quelconque manière du roman original. Sinon, on retrouve un making-of standard qui se retrouve également sur DVD. À noter que l'ensemble contient le film en Blu-ray, en DVD ainsi qu'en version digitale ultraviolet. Il y avait du potentiel pour un remake intéressant d'Endless Love. Le roman de Scott Spencer avait été adapté de façon très libre par Franco Zeffirelli en 81. Le chemin était donc tout à fait libre à Shanna Feast de présenter une histoire originale de façon inédite. Mais il faudra attendre encore pour ça, puisque cette mouture 2014 n'est finalement qu'une simple histoire d'amour sans grand enjeu. Je salue au moins Shanna Feast de ne pas être tombé dans le cliché de la grande histoire d'amour tragique qu'on a déjà vu 1000 fois, et si vous avez envie d'une romance à l'eau de rose pas très exigeante pour passer une soirée popcorn, ça devrait faire votre affaire. C'était Gilles, merci, bon visionnement.